Laithang sal kisa swkang Assam hasteo nokbar watwi phaima bai, watwi kwbang wama bai, malkhung kolokni lamarok kaksawi thangmani eba line rok chowi thangmani, abo hai kheno National Highway rokbo kholopjakmani, abo bai hasteo salbrumni manwi khwnwini sakao rangmari morok wngmani, train haya khe malkhung rok phai maya wngma bai petrol, diesel, kerosene khobwi kubuni nangmani manwini sakao bo belai kheno rang morok wngmani. Aswk simiya flight rokni sakao bo aswkno rangmari morok wngmani. A jorao no samung sitra eba hatio baniya khlainairok raida chaya twi khe o kaham saino manwi rangmari bo morok teibo khlai tongkha, phiyaba saktharmung nukjakliya haste haphang tei hakotor haphangni. A patimungno chajaya wngwino eba khadumung phunugwi DYFI Kailasahar bwkhakste committee ni luajwng bai choyawino choba khlaijagwi tongmani manwi khwnwini sakao rang morok wngmarokno kasunani bagwi. Aboni bisingtwino swrang sal diboro Kailasaharni post office ni bwskango bodolni adongrok khorang tisalaikha tei koktun rohorlaikha. Aro manjakha DYFI ni Kailasahar bwkhakste committee ni tangphang Bishu Das Kasku, Surman Ali, Sikla neta Nilimesh Pal, Pratik Das, Abdul Mukim khobwi kubunirok. Federation Kailashahar মহকুমা কমিটির উদ্যোগে সারা রাজ্যের সাথে আমাদের কৈলাসহর মহকুমায়, আপনারা ইতিমধ্যে জানেন যে সারা গোটা রাজ্যে এবং সারা দেশে যে অস্বাভাবিক মূল্যবৃদ্ধি, যে পেট্রোপণ্য, ডিজেল, গ্যাস এবং স্বাভাবিকভাবে এখানের মধ্যে যারা নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসগুলো আছে, সেই নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসগুলা এবং সর্বোপরি যে জীবনদায়ী ওষুধ, তা অস্বাভাবিক মূল্য বৃদ্ধির প্রতিবাদে এবং এই সময় দেখেছেন আপনারা যে আমাদের উত্তর পূর্বাঞ্চলের মধ্যে যে প্রাকৃতিক বিপর্যয়ের ফলে যে ট্রেন লাইন ছিল এবং সড়ক লাইন বন্ধ হয়ে গেছে, তার ফলে কি অসাধু ব্যক্তি আমাদের বিমান ভাড়া অস্বাভাবিকভাবে দাঁড় করিয়েছে, দ্বিগুণ করে দিয়েছে। তারই প্রতিবাদে আমরা আমাদের এই কর্মসূচি এবং এই আমাদের একটা চিঠি, সেই চিঠি প্রেরণের মধ্যে দিয়ে প্রধানমন্ত্রীর কাছে আমরা পেশ করব। তারা উনাকে আবেদন করছি আমরা, উনারা যাতে দ্রুত হস্তক্ষেপ করে এই দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি নিয়ন্ত্রণ করে এবং যে অস্বাভাবিক বিমান ভাড়া বাড়ছে, তার পরিপ্রেক্ষিতে বিমান ভাড়া যাতে মানুষের, মানে, যাতে আগের জায়গায় ফিরিয়ে আসে, তার জন্য আমরা একটা আবেদন করছি। আমরা শুধু কৈলাসহর না, গোটা ভারতবর্ষের মধ্যে এই কর্মসূচিগুলো গ্রহণ করেছেন। তার সাথে আমরা এখানের মধ্যে সেই আন্দোলনের কর্মসূচি আমরা গ্রহণ করছি। আগামী দিন যদি এই মোদী সরকার যদি হস্তক্ষেপ না করে, আমরা আগামী দিন আরও বৃহত্তর আন্দোলন যেতে বাধ্য হব।